perak 'neus graet mod-se, mod-se oa. Hag un tamm pelloc'h 'noa gwelet un dra iskis war al leur. Ur seurt nadoz hir a-walc'h hein. Un nadoz hir. Pikañ a rae d'an daou benn quoi, d'an daou du. Hag fichet e oa war al leur mod-se. Ha tout al loened zo chomet tro-dro dezhi. Met petra, piv out? Ur minaoued on. Evit a rit ar pezh eo minaoued, puis... Ya, te a oar. Ar minaoued. Ba, goût a rit, ba, ur seurt benveg kerouer eo. Evit toulloù lêr, quoi. Gouriz pe, me oar me, botoù lêr. Ur minaoued, 'vez lâret. Mais non, kozh 'vez ket kavet. Un istor kozh, un istor gozh eo memestra. Ha setu ur minaoued fichet war al leur. Ba, ar minaoued on! Ah, ok! Ar minaoued 'neus goulennet, ba, petra 'rit mañ? Ba, ni zo, tizh ar penn. Gallout a ran mont ganeoch? Eh ben, evel-just! Ha setu un nu rouli-roula, ha hilog o Vragal. Vragal, ya. Un oad o... Rosigel. Ur petra oa c'hoazh? Ur rildour dous o vont war gil ha kar minaoued o lammat penn-dibenn, mod-se. N'ouzon ket penaos ober mod all, hein, met mod-se 'vez graet. Hag un tamm pelloc'h, 'oan kavet Penaos? Ur gazeg pe... Ya, ur jok, ur gazeg, ya, ne vo ket ur c'hazh. Ur gazeg. Non, non, kentoc'h, ya. Alors, ah bah, ar gazeg neus goulennet, ma goulennet, mais bet ar rit-mañ, bah, ils ont tizh bet, bah, quelle heure mont ganeoc'h Bah ya, deus ganeomp. Hag un tamm pelloc'h, nous kavet. Mmh. Ur muioc'h. Non, non, bras, kerniel bras. Ur c'hole, ur c'hole. Un hijenn. Un Un hijenn. Mmh. Petra rit amañ Bah, ni zo tizh ar bed. Gant mont ganeoc'h Bah ya, deus ganeomp. Ha setu un nu rouli-roula, a hiog. O vragal. O vragal, ur noad o brañsigellat, un rildour dous o wargil, ar minaoued o lammat penn-dibenn, ha war-lerc'h eo, ah bah ya, ur jav hag un hijenn o vont war-lerc'h. Seizh lon zo. Ma n'eo ket echu an istor, peogwir bah, kouezhet kouezhet oa an, an heol quoi, an noz e oa. Pelec'h mont mont da, da gousket fenoz. Ah ya, ouzh er-maez memes tra. Te ne gouskez er-maez. Ya, ya. Hag hag eo Ya, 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 ya. Bah, me ne gousko ket er-maez. Bon, euh, bah, setu, bah, mais bon, pelec'h e vo moaien da gousket, bah, c'hoajoù, bah, an henchoù gouez-mañ, quoi. Ah, mais, eh, 'moa ket lâret deoc'h, un nu 'noa lagad lemm, mod-se, quoi. Un nu, sapre lagad. Ya, gwell a ra Eh, gwelet 'm eus gouleier amañ, n'ouzon ket hag-eñ ur sal konterien pe un dra bennak mod-se, mais non, ur goul, ur gouloù e oa 'ba ar c'hoajoù. Ah bah setu, tout ar skipailh 'neus heuliet quoi, war ar nu, ha int zo erruet dirak un ti, un ti-mein. Toenn plouz, den ebet, trouz ebet. Ba an un eus skoet ouzh an nor, gant e, gant e benn evel-just, hein, kalet e oa. Hag den ebet. Ba bountet eus nor, sioul e oa 'barzh, hein. Ba den ebet, evel-just. Ha setu pep hini 'neus tapet e blas kwa. Ha nu zo aet 'ba an oaled, peogwir tomm e oa c'hoazh al ludu. Ba 'barzh. Ar c'hilhog hag an oad zo aet da vezañ klujet war ar vardell. Ya, un dra tro-dro ar chiminal. Ar grit-dour dous 'noa kavet ur seurt paner leun a dour. Ah ya, evel-just, ha dour dous ouzhpenn. N'oa ket dour sall. Hag ba, ar minaoued n'eus bet 'ba ar servianed a oa hed, enfin, ouzh ar voger mod-se quoi. Ya, ar minaoued o hein. Hag ar ar jeu zo bet e-barzh hag e-kreiz ar pezh 'oa chomet. Mais an hijenn 'oa ken bras, ne oa ket moaien mont 'barzh neuze chomet e oa 'ba porzh an ti. Ha int da gousket. Mat. Eh mais tud e oa e-barzh hein. Ya, ne oa ket tud récemment. Loened. Tri bleiz. Hag a oa bet da chaseal. Ha nitra. Brokoù ivez lâret. Ya, n'ouzon ket lâret se e brezhoneg. Hag int da erru da an hini kentañ, ar tri breur e oa. Ar breur ennañ, klevet ha e klev a ran traoù iskis 'ba an ti, breudeur. Petra, petra eo, petra eo ret vo kas un den bennak da wel? An hini diwezhañ, an hini yaouankañ, soñjet, emañ on da wel. Ha setu ar bleiz yaouankañ da vont trankilik, tostoc'h tostañ an ti, 'vel ur c'hazh war an aer, a erruet, bountet 'neus an nor, met du e oa e-barzh, ne voe netra. E klev a rae tout. Petra ez eo? Hopla, ret kavout gouloù hein, da vont an oaled. Lec'h e veze glaou ru c'hoazh. Hein, neus tapet ur glaou ru, mouse, puis touchet neus an nu hag a neus lammet diouzhtu war e fri. Boum! Oh! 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 Hag ar fri oa leun a ludu evel-just, ar paourkaezh bleiz. Hag ar paourkaezh bleiz neus lakaet e bav war ar vardell mouse evit kavout alumetez. Met ne oa nemet pav ha hir ha noa komañset da ha dihunet neus an oad hag an ar paourkaezh bleiz n'oa ket komprenet ar pezh a c'hoarveze. Hein, da vont d'ar ponner evit kavout dour evit nedat e zremm memestra peogwir e vri a oade memestra. Ha ba an dour e oa piñs gant ar c'hir dous hag paourkaezh bleiz neus yudet. Kavet neus ur serviadenn. Lec'h e oa Ar minaoued. Ar minaoued. Hag ar minaoued n'eus pig ennañ. Aou! Ha ba e-kreiz ar pezh e vo mat, marteze. Ma ya, met e-kreiz ar pezh e oa ar jav. Hag a oa klevet tout. Hag an e bav meus, enfin e gar. A oa prest mouse, ha ba pa zo erruet ar paourkaezh bleiz, pof! Ha ba ar bleiz neus kreuz kaset dre ar prenestr a erruet War porzh, war Kerniel, un ijin. Ah bah, un ijin eus toset anezhañ. Pow! Da'm soñj on touchet ar c'houmoul Ah bah, goût pas un, pas un oa douaret. Chflar! War al leur. E-kreiz e vreudeur. Oh là. Petra eo-se? Beout ma breur Ya Ya Met petra zo? Ne c'hallan ket mont d'ar gêr, tasmantet eo. Al ludu a lamm war da fri, ar vardell a huch warnout, an dour war banell a biñs, ar serviedenn a bik, ha e-kreiz ar pezh zo troad Treid hag a teus-rannout hag a ba e-kreiz ar porzh ez eus kerniel an diaouled an ifern hag a zeu emañ. Ret eo mont kuit diouzhtu ma breudeur. Ha setu an tri breur zo aet kuit eus ar vro. Lâret e vez e oa e oa ar bleiz diwezhañ d'ar vro d'ar mare-se. Ya, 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 ya. Mais D'ar mintin war-lerc'h, ba oa dihunet an seizh loened, seizh loen. Hag int da vont war an hent ha ba marteze emaomp vont da wel anezhe, marteze war bordel ar brezhoneg hiziv, n'on ket hein. Ba aes da aes da c'hoût piv eo memestra peogwir e vo ur vi, un u O rollañ ur c'hiog. Ur vragal hag ur noad. Ur vrañsigell, ur rid-dour dous. Ur oan war-gil ha war-lerc'h eo petra? Ar minaoued, ya. O lammat penn-dibenn, ur jav hag un hijenn o vont war-lerc'h. Goût a rit petra 'rin? O tizolo ar bed-mañ c'hoazh. Lost ar big war an draen, setu echu ma c'hontadenn.